me fós a shock. Yeah, well. More haig. Fi Tesco das sin. What does it take North Kings will? Na holt like a mark mach she gejas lad. Na was she friggin' pubber fin wet. Master a planaki. No. Níl man an a credun gmach se go slaun sin. On you on air for Tygo Tirana. Xerenos kinte free in the shinnish. Dan pubber as Tygus. Well, and you know egg at you car aso. Fi arm an target the hort rash an bank. Sin an fágur am a giri a yield. When you're got you'll have price raw. Ní ram es mine of a gert. Vi me giri an pub a yield, ach ní ram a giri arget mori in of us riv. Och look at me happy Martian. Tá sat nach well. Tá ma job imi. Tá pubber as a taig. Sníl balach big go mé buinte Angelums a reached. Tásúlam go daine se le Jackie Kessel. Roig an éirín te lácha fádas is nospudíir sin fa. Ó, níl hai Jackie seo Harabí, stonna banna tríad. Tá Jackie tí bhile nniu, tá go isteach na bhile. Ó, tá sé bhile fa. Mí boslamach déon créúr. Well, tá chráin am haine spudíil chamorpe. Ó, me sé mé héin. Acha, be sé ionta ché bheris na bhile díist. Acha sé bheith an chóra mach nes. Túirta mo bheannach dóite. Túir mé mu sé, Tá mé machta is nó mar óise me. Sámstop. Tá áide. Sá. Well, Tom, you're a good channel yet, Fidorth. Bhfuil sú go a fedar. Ní nó mé héna réon seo mar go rá. Slá the I can do sin is wood. Peidir pan go bhil gustú scéil te fe. Ó bhil na bach na scéalta má bheith. Dúpain lum grúpain le a dheag an na scéaltas. Ní, he, mu sé ceann se feidir fan go gúiste tú. Bhla sé sa go bí te cheanna pop, agus a thug go haiga. Thir sin chlóinir Denise go cheanna sí bhs, níl sin teag Denise áhhaide siad. Á seafhaid i bhd, ceúste sin le. Ní he feidir, machchas béal Denise héna tháinig sé léamú dina siomsa deanú mé dochain. Nach mu sí hénas meice caiintear sin níos gon fiocla bechaán. Tá sé fiar feidir fáíar. Ó, jeall bhd a ceisttecha. Ca mar nach chu teachíonnta sa bear a feidir. An rud a bhín saige go bíon se go busín far sin. An droch bhraon céanna. Ó, you boy dead. Mar bhreanim siaran sé feidir. Ba cheacha meach sam go maithe. Ior a cinnte baint lefir a cinnt eisteach sort slosíocht a cinnt. Aine se bhil, ní a sí go donna sinna créúr. Am sa tá sa feidir. Ach ní lean troí go Denise. Ní bhar sí sin tá a chorda a bhí goil di go má. Hiya. Hiya, go mí tá. Ó, bhí rud a cinn beag le déana agam. Tá sí sé beag na cré. Happy Valentine's store. Bhéanas tá sí go hálan. Agus tá brón arm faoin nocht, Harry ar béile. Agus is overnight, sin níl an síl fearáilte. Yeah, well, níl éonheart agad ar. Tá tú go le gobar. Ar réanos, ba go leir ihe Valentine eile agin. Gaib me leis cíal. Sibse tá cíacroch hir rud a marin. Fioch na rós na tá siad go hífan. Nachhfuil? Well, tá cúis wathaigh loch bláthnaí a bheith buíocht an íomh Valentine. Tá bheith an scúne, an tám seo go bháidin. Nach an agus fan go chuig fear a fuist. You're in my special delivery da good héna, tá sal arena agus róise. Ní lánach piece of crack ag an í sin. Agus réanos meastal mór an spéis ag an drámó go Roma téile. Iadar. Tá sam rud amháin. Tá siad níos ólaí ar cuasaí gnéis ná mar bhí muide. Bhain sin cean na fána befór d'eistrir muid nús an seo. Bhín tá na cuasaí sin imime smaach na mrá clia, ach tá rudí differúil sa tíomh seo tíre. Ní bhain cho daineocht the sun Vince. On méide hácláiste gomsatá is ó gras narún chólach léon eile. Bhfuil ólas agus san bhfuil amsa? Ó, níl amach rá. Nach níonach sé an díomháil na súlaich I meád oscailte. Sin eile. Níl sé seo go má Eileen. Caafar rud a cinnta dhéana agus dhéana go lua. Státha go gaithí. Ó, níl le nefis ach go gafar. Ní féidir sem máir cosúas le cailimtí mar sin. Bheach muid dtíana fáilíonn ar nóil go sí mar stúrthirí. Bhí rudí sachtánach nuair a caiún a réocht sin. Caithim mé adháil. Go náirim úfásach mar dhearach sin a bhealaí. Bhfuil ní le bhíleanna go leirsa, ní tas a buchéanta go leis. Ach mis a fuair an oréocht sin an chéad lá Rio, de mén éis dulach go bhs Lordslá, beidir go dúirdéis breis amadú nó a cinint. Ní le sagam ní dóile mé. Bhí intin díana suasa go agus sin sinach. Tá muide in an action a cinnte thugáiltaí bhuiiste an radio hain. Ní le darrá hain. Tom tá tá gur an maiad. Bhfuil cirí cúisnaí go green. Níl, nó, tá go bra. Ná chorcaid bheith gáil reise an obair. Thug tá maiid an séar is leor sin. Ja, leanort Tom, tá mar sin seácaide bí. Tá mar sé sían na seáasta. Bhfuil tú cin mé cear leor?
Tom. Well, má hasin tear na press up scar mas garta. Ime. Okay, tá gimocht. A be mar ar ball. Was sin ceir leor le ile. Cinnta go bhil, go dtí go hartána. Okay, well, fe mé ball mar sin. Okay. Gur maithe. Right, gur mai go híle. Slámú. Home sweet home, eh? Walla chlóister, scarí tmid. Harosam sa go dhé contailte herapí. Tí na rins te dua. Well, vi do gón de flát sa híle gan an. Ní rá gur mo chud 5 ní legan an os chuna cin telle. A dóhan da go ténig daine. Sin na com fisin. Sin íonse muim sa cíál comta, seo can má fáide go runta contrailte. Carrig an dóide. Ar a stop, brenna. Amach do lehéidir se de chara chulachna beo, ní bheith cúis gearan sa zaon. Hey, taran sean. Sheila, ní bhris se tuma, I promise. Right, what? Oh, hi, Joe. Gulli, tá mar mi bhealach le agla bhíonna le huncart do bheiceá. Gur heach neachlam lein spin. Lair tusa le daine a ghlachla mai alarmsa. Yeah, Lair. Jesus, ní sréitim thu. Well, bhí sé gáil ró, hééis se bellach cha se letsa. For God's sake, a chatriana. Se nóid dunig is níirne inch an version. Bit a gorach níor bad sa batlish. What is it get a hénach tá mai tín tarsach íta bheith chud a láidirsteach rudí nach manna let bag na mór. Scatar rinne se. Níor amach I gar a bheith sestosgat. Se. Sin ans tú gúnaí. Ach mar Harlan se ní mai gerga sestu suascham. Well, mas mar sin atá se? Is mar sin atá se. Cunne machchas mo graach a trena tá se rálet. Well, tá méid ar fád anhuíocht as an méidir rinne tú dún. Nach bhfuil chalíní? Yeah, gur míle maithe Ellie. Thanks, Sally. Ba fléis ré. So, bhfuil éon plannaí agé le nacht? An nacht? Na bhfuil scola go maidin. Tá nachtaige Valentine's, Dad. Tá samach tá sibh sé ar scola agus níl si bh go amach lár na seachtainna. Dad? Hey, tá sibh ag déanamh na hard test im lína. Is tá mis rálah gúil cuasaí chun ahrú á seo amach. Ní bheith sibh ag golamá agus sin. Níl mis sásta go mééis bh gala bhaintáil thart a gach Tom, Dick agus Harry. Eddie agus Dave, actually, Dad. An gapan tú go bhfuil sé sin granúróise. Mar ní dóil lomsa go bhfuil. Is ní bheith sé ró granúir do docha sibh bhhaile an seo agus rud a cinn starlathe nach rá sibh agsú leis. Tá sam go bhfuil chalíní scola an agus páistí acu. A tá mis rálah nach mai sibh sin a meas más féidir lomsa rud a bhí héana fi. Dad, she... Ní cad agé gola má as seo go dtí dearan na scrúdathe a ihe bháin ag an dear seachtainna. Is bé amse, cáil si bh gol agus cé leis. Ach, Dad, sé ihe Valentina. Tá plan na diantan agus réanas a cholána go amach. An rátá sé géiste glomráise. Céir dúirt mé? Dad, just more se, please. Come on, Vince, it's his specialty. Bígí a ráis an seo ag a dé a chlog. Oh, Dad. A dé a chlog. Ní bhaid mise an ach be sin éad ná a rálam. nó béidir nach bhfuil se ag irí go amach chorbe. Ha? Seo an uair Be rilacha nua a bhaid mas seo ma. Tuigeann tú go bhfuil feibhnaí airgid a seacain le písa. Tuige mé sin nach cheap me go rá fios taí ar chósaí, go mór leis an inéisteúir nua seo. Ní léon inéisteúir na bháin a láras. Ní bháin sin nach táid hééis scéáil go bhfuil sconsa teornta hééis a go oríocht a Haran Sir. A Haran Sir? Go héile agus go thomláán. Ábhrí sin tá géirchéim agan. Mar sin caafar céimanaí áirithe a thógeal fario. Na Charlie, the cappuccino. Gur míle maithagad a fearnaí. Tá sé se go hálinn. Ní sé bhealaí, bhí tú rá? Ó bhearnaí brena, bhí se go mám richt bhhaile seir bheim sal ó smuideach. All right, well, from my button up in charge out tonight. Oh, well, inis. Well, ní bhah sa go dálach a ballbeg. Míchá. I know me, what's a go masúl go mór leis seo. Just a verten. Dínear des, budel féanna, agus dunig hins eile freistal learn. So, nabí darnach. Ó, tí taránach méid. Right, slán. Slán. Ní bheith éon radioáin. Má an cuasaí mar atá. Ach, cai gúil bealach cinn eile hána airíine. Ní chreidim gúil tú ag íri bat agus bóthar a thusta do Catrína, do Híle, do Líam, nó aon duine eile. Bhrálam de mé ó bailach eile anna láris. Ach ní eicem go bhfuil. Ach, má gheartú siar na costa sí, san éfik mar hambla. Ní leor ag buinte se.
Well, chuigos má dhearta siar ar má thuras tar héin, agus an sin díam réimse a chósára choirí grích agus gearú siar generáta. Tá mé cinnte go naibbrach sé. Is fiú seans a hóstó ar fe tréfhse trílach ar éon chuma. Well, ní ceapan hén gur leoraach, má tá tú gear riáil ban mai trílas. Ach tíar mar rud amháin, mar mé leidú santasach ar na costaí tíhuiiste go achar gear. Ní bhéon dar aráag. Se, tá aga mé sé. Slán tú a. Slán tú a. Ca mé rá I ghead dit san is Ellie. Nar bhééis an bailach a hálaigh mé chéad ihe Valentín mar bhean fósta. Ó,
Is grass widows carchin. Ach sure, candy wall. Tá mit céach, okay? Yeah, okay, fecha man si bigide. Right. Rosia, hula to the ad. Ja, agus er. Meiste mar seir daach leis go hínig. Tás get dúr dead, ach si chi Valentini. Agus bhí pennies an taine leis na lads. Ja. Agus ní gasarmuid, agus was definitely it as a híneach. Mas tú, Ellie? Well, neither so. Ach, bhí Vince anna chénta go dasta go méidir tannaisi go dé. Á ní hagan i chi Valentinach óir bháin sam líon. Ja, is cá specialta. Well, is dói gúil an ceartagi. Thanks, Sinead. Yeah, ach mar rói ver nachar mé. Ní marói, mar nin se túr hoa. Am is gimocht, okay, slán mar sin. Slán, slán. Slán. Slán nach Elíní. Ó, Lenny, cé a bhacach leotha. Well, Dad. Pá, ja, seo. Mobile ochrachaí. Thank you. So, cé happen to the kids? Oh, wicked stepmother. Oh. Níl sam. I'm tan rud up gan eisteach na hol. Oh, dé tá rágóil. Chatte go really eisteach dis fresin though. Yeah. Ach déirní bheith sein le písa ceach mai sé. Ach bheith sé ggéir bheith go asla. Á súlam. Ceapan tú méid an árach sí dead. Ceach Well, I mean, you know like I kept my girl with a look for you stick it dead bug Oh, TG. Well, yeah. Yeah. You know, I get show more for that. Yeah, yeah, we're sure with Kiana. They just stuck she says peaceful. Yeah, Feckmoods. And also it's more niche. Yeah. Hi, Seamus with more Valentines. Bhfuil feice a héna feidir ach tá cintear am an síimi sigan na a chuoine mé a scéilt. Gur tusa agus sémas sóáin i bégan í chuir a tochraide sin. Tá sam nach ruidirí mu héna feidir a chaú ní na ag sémas sóáin bocht agus í nach taran ar léic. Ní bhhair ní le chaú sin nach chéimi an ruí sin? Ní héna chaimí an ruí sin. Nach í máid haigóid raní, cefa nach ní chute sinnéid. Brean rága sí éigi. Na a chuoine mar slosí borádach. Bhí dóna le pob cheannachta feidir. Ach ní sí nána chuid fiochas a míon bílána. Mas a hénach ní chuidir teile a chláinte bheith cuioinúil. Ní chuideach bhil ní chuideach sé. Cé fágur muide chacha bheith siar leis se feidir. Tá góidir an na hén sin níos na fábar húna gáidí fún. Cos nárága sí airigad for sin ag feidir. Níl mi se gola chu suas leis. Bhil, cé is féidir a dhéana faoi. Táda. Sfeidir linne chuid airigid ála réis óchaid góidirráin. Ó cad a hata leis má bhean, an ío tú táda leis an an tú creis sin. Ach nar bhí bháirígus nach bhfuil tairigad a goil gáin. Tá mi se sástaí ráid. Na bheits muidir réin seo feidir, tá me go tíos go níar me suas leis a busaige náirú mi se. Ach mágad a túire, jau ní bheits a go bhisnecha leis sin íoná. Fan go bheice tú feidir, agus más fearhasa betú de hesan sin le mo híh. Tá cultúrna tíiri seo aithrí go mór le scór blian an ús níos Angela. Úrnta bracham mar stráintéir mo hír héin. Bhí nó gonne le chu suas le héirí. Aniad se forras an námaní. Détá rá nachhfuil. Ach cultúr seo an airigid. Sin rutáid milliúna tíre bigi seo. Níl cantir behinní sin an sér bhís peibli. sé an brabach an creidirh agus dío leis ar séhras atá dul sin gultúr. Tú géisteartam, nach fiocha Angela. Os fír téir a mór take í rudaí. Aha, agus locht an tíga cheiltí seo. Ní lunta ach pacha Filistínach. Ílach siad a máthar héin amach brabach le fála chu as. Ha? Tá mé fannacht a haig? Agus féta tú fannacht, go lá Philippi clete. Ó tá ceartad, bí mo waharí. Cosú. Ach ní be sé hengel chuideachta. Agus maidir sé tochrid má tá pedar an sin agus an sean amadán eile sin. Mar má tá siad sásta ebrach in na trocaríon a ní be se go las stoppa. Agus cet bhí bhíon B&B. Cet go le níic sin. Well, ag díomháin atá sé sin. Ní mi se sásta chus le caiite mas gan tóirtin na haig. Agus ní éibí trocarí chachan ar me ach san áirtí bhúil se tastal. Agus má bhíon dain sin an áirt mar seo cheannacht. Siúrátí bhí sin anna chuid bilí lethúlaíc. Agus má bhí tusa tamadán sách mór gan chu deirige de áilbháin a bhí sí be, bhil na bhí ceocht am sanis. Ní mi sé tá fleagrach. Agus féta dúáil an cuairt má smáile, tá? Cuairt. Mar bh tú freagrachas go lethúla haig. Tásad go tú freagrachas go móralta. Go móralta? Ganíhhaite bhile. Ní hiiceach an fear sin cén bhrí tal leis an bhacail móralta go má chaise.
So, inis dom faoin bhar nua seo? Go mé áir? Tú doíra faoi? Nadidir ach cá mé rá go bhfuil sé anna, yes. Nadidir í sin is seach go bhain tú sé dúmar chu rom. Ach an áíre, stocha go bhfuil am takeí go ní sin, má thum ggéirigh socrú síos agus clán a bheitgam, go gatha mé dhé se hapú. Agus an airíonn tú é sin? Go bhfuil me fáil brúdaí. Stóla mé. Ach, tá barney seo fáú. Ar caiitú net dhéana pa seo, Iad dóil bí go dtíglín hall ré mar seo. Well, bhí mé héna cheappa go bhar ceaní beg óg deúna chuúirtaisteach, chaneach sé níos fáras na costíméí na fiar má hémáis. Nach bheá letain is airín óg álan i bheith targta finta ná. Well, ná, lúdramán mór físó. Hal cum sé mas ceharne san, na dí sé pinta Angela ruí. Mu deir bile fáí te ná. Pet? Hé. Miss Pound se tenú me. Ar caiitú net dhéana pa seo, Iad dóil bí go dtíglín hall ré mar seo. Feid an feid, dena mé héin rud a chin faoile bhí chaníimií á sa faoi. Golia, ar bhil pí a cáis is creice leis an bhín sin? Ó ná tá sé ródhéanaach dom sa daní sin cáisinis ní chud lán go dú. Ja, bhil tám sé stúcaí a ríist. Hi. Agus cén tá mé seo le bheith teachtasteach, ceú sé sé héíag? Ó, bin an tám, bú a cínta? S féad am gglechar an talking clock man na grean sibh me. Ó, Alí, tá tusa níos fear na talking clock ar bit. So, chunas mar bhíoníthe? Go hálan, really go hálan. Yeah, bhí sé go as. Agus tuige nach méich agus an dá leid Román súla taco. Ó sinné an tuaid me fód is carcalóir agus sibh mithe. Agus ce a gceiste lei sin? Ó, faic. Just go mé na chuirimach search party da me sibh cháú mat níos déanaí techt an doras san isteach. Is Alí, na hab nach ihe Valentín an ar bhí tisol chumá. Ó bhí. Agus sin an chúis go mé na chuirimach an search party. Anyways, I'm going to talk to go side. Iwa. Leis bíochttas a go suas, glána mis so te, na díos mar réile sem múli. Ar bheistead an déchás síslam. Iwa I héimeis. Ná sé bhaide. Ní sé héimeis tá se na matsada de fúríí hiústar tain. Os an gúla. Ára cinnta me gur ráleid. Ó jaus cir se, ní féidir bhfuil job nó fátead mar a pubs bai. Bhil má tána sé héimeis be me súla tuairis go faoin teach seo. A dhéasta chu teafóidin siúa. A me gur a lód faoi tesaí. Faoi tesaí? Ba cheart go nachcha sama? Go tá gistead? Ceán na le bhí tochras ar I chuirslín héin? Cos bhá ceirtín tá gistead? A tu chud an le choilehine. Mar a chéile fatib. Dígan ar I héin gur is bid an rud ceart na go sib ball an airigid. Breangan is bhaach. Nílas hamsa teda faoi an airigid, gus ní me ggéirh is a bhhaid. Ó nach bhfuil inis? Nílas. Ach tá sam méid seo. Tesaí do bhhaid, chuine deagrástara. Bhí sé a bhembaláid agus bo gríúla, de casúm sa dí muil. Ó, bhecha sáte go leor faoi bhrá gríúla. Istom sin bhaach. Ní fidhha go faoin na maidid bh tháinig mis deachar be. Agus ní fidhha go tá mis seach an neir de héimeis. A fair play. Rinne sin rud ceart ar deire. An gnear na sí. Ich sétim tá. Tá sé fér cear go leir? Tá ag súl. As ví a go lá a fós is níú ríis feic. Ceappas go sé ró lua léon rud ará. Bhí mé ddíiricéis seálamach me héin. Agus Vince an sunna túirt fallóir if de rion agus róise. Ja, well, nílas ag Vince. Nílas aige? Ní ra an deis ceart agam le éarrá leis. Mar a sé go bar nocht feic sé ráte agam. Í nílas gom céim fanir mé tá leis. Sta ag bhfuil mé imneoch faoin meala go thóga sé. Na nim dé, bhí sé anna hásta. Nílas am. Tás go an stair. Ó, bhís te starúdaí an a bheith sin. Ja, bhil níl Vince. Ach tá tú sa sásta? Ja, tá mé brásásta. Bhín imní ar mórnanta. Aber gohfuil unbalanced translocation ar an lenah agus go galam é. Look, dáilála sibh lei sin má thorlínse. Ó, gur a fad a bhain an tolc. Amen. Níos tása gom canna héamh ná rá se caithebh siar.
Ábhar géad sláinte. Gurmat. Ach tá sam sa méitreach múrbi. Nach digintasa. Agus nach dici tú go brach an táhíart gur an bhaintse mar bhthreid. Bhín tá orm, be? Bhfuilin sé hémas más ágans tú an drochhhail na fá go bhharmsa ní bhhailm gomach mí orm. Mise, fáciil am hain, o brochogín bhrococh go heach ar híomh sléhíine nach le seanhastart nar leag lávidí a bharm ach le lora go bhaide a go bhfuil mo rím. A dá go giúníil me leis an nuchras. Díach mar go colonín gaid, le go bhéta sé héna go le skaitaní ól. Ní ras hatané tin a ras? Ní mar gur an scéal a gam. Dé tá rá nachhfuil. Ní. Dé tá rá nachhfuil. Ach tá sam méitse. Gur ag bhí sí chulla bit chu crugus a déibritasa. Mar ban díris an ric cóiríte go dtí lá báis. Ban riúil mistúil. Gus sé troi nach bheith ní rud cenar áfuí na frigin máach, ha? Sglíteach na bhúra se agus costa sa tochraí díag. Anú ní iad a cránú ce? Mise pín blúa go bí. Ó, nóí, ní fiú trocht ar a bob. Is le taig agus leis an bhhaine pub. Ní omam sa scléwi.